Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj tus vauv tuaj mus nyeem koob tas rau tom tỉnh Đắk Nông, ces mus xyuas yij Roob Suav nkawd rau pem nram huyện Tuy Đức. Wb rab tom taug kev rov qab los mus tsev, es kuv lam muab thaij me ntsis toj roob hauv pes thiab thaij kev khwv noj khwv haus nyob rau ntawm cov neeg nyob rau lub teb chaws no. Ntawm no yog lawv ua liaj ua teb tag du lug na, tiam sis lawv cog txiv qab txiv qaub. Cov ncej pawg lug nram no yog lawv cog cov uas xwb cob thiab uas lawv cog cov kas feb. Hauv no yog cog ib co zoo nkaus cov qos hav. Sab tim no yog cog cov sầu riêng, tim no cog cov kuam sầu riêng, zoo ib yam li cov txiv maj mib tiam sis lub pom lub txiv tuaj tuaj pom chob chob neeg. Nram no yog ib lub pas dej uas lawv tauv es lawv xuam maiv npab cov dej no coj los mus tsuag rau lawv cov txiv qab txiv qaub txiv hmab txiv ntoo no. Saum no yog tag nrho saum no ces lawv cov txiv hmab txiv ntoo lawv cog. Ntawm no yog ib co hav kas feb. Cov hav kas feb no ces nws cog tau li ntawm ob xyoos, peb xyoos no xwb ces twb txi li no lawm. Kas feb ob xyoos no lawv tsis yog cov kas feb siab siab li thaum ub na, cov kas feb no ces paub vaj txij neeg txij caj dab xwb. Coj sawv daws saib li no xwb, ib pliag saum no kuv mam li rov qab txog rau tej qho ho rov qab muaj txiv hmab txiv ntoo kuv mam rov qab thaij. Ob sab kev ces xuas ntau ces lawv puav leej cog cov txiv hmab txiv ntoo li no tshab plaws xwb. Kev khwv noj khwv haus ntawm lawv yog cog cov no muag tau nyiaj, yeej tsis pom lawv ua ib qho nplej ib qho pob kws, pob kws los lawv cog me ntsis xwb ho tsis pom lawv ua ib thaj nplej, tsis pom lawv yug ib tug tsiaj qhov twg li.